Langkah pertama, potong kabel UTV sesuai dengan kebutuhan. Lalu kupas kabel UTV dengan stipper. Pisahkan kabel UTV satu sama lain. Lalu potong tulang kabel dengan menggunakan tang crimping. Urutkan warna kabel UTV sesuai dengan urutannya. Lalu kabel UTV kita luruskan. Masukkan kabel UTV ke dalam konektor RJ45. Kunci kabel dengan tang crimping. Langkah terakhir adalah uji coba dengan menggunakan LAN tester.